Ar ôl deuddydd o gystadlu brwd, ni'n agosau at uchafbwynt y cylch Gwartheg, sef Prif Bencampwr Ffairia 2024. Yr heffer goch yn erbyn yr Eidon D. Ac Owain Morgan a Deiniol Hughes. Ble mae'n mynd? Wedi gofyn i'r cyhoedd. Ambell un, maen nhw'n i gyd meddwl yn gweud mae'r heffer sy'n mynd fyna hyd. Ie, yr heffer goch i fi. Mae'r rhaid fi, mae'r rhaid. Mae'n just, ie. Dwi wedi gweld heffer yma mewn ambell i sioia drwy ra. A lot o sioia dolyg yn yr expo. Dwi'n meddwl na heddiw mae'n edrych ar ei gorau. Mae'n fatha bod ti'n di cael ei diwrnod ddoe a heddiw, dwi'n meddwl. A mae hwnna'n mynd lawr i bobl fel Tecwyn sy'n gwybod sut i gael nhw just reit ar gyfer digwyddiad. A mae Tecwyn hen lawr o job, mae'n troi'n allan. Sa'n blewyn o'i le. A dim un o'r tri sgynno fo. Dim na just un, ond y tri anifal sgynno fo. A mae Tec yn heiddi fe, mae wedi bod yma. A wedi gael fel elfed, really, bach o anlwc. Beth i bod yna, a wedi golli on. Mae fe'n heiddi ennill hwn nawr. Yr heffer lym groes felly yn erbyn yr Eidon allan o darw Burgorn, short horn. Felly mewn ffordd y cyfandirol yn erbyn y cynhenid mewn un ystyr yn dyfe? Cai Edwards o Betws Gwerfyl Goch yn wyneb cyfarwydd a Tecwyn hefyd. Mae Cai a'i teulu yn y 5 mlynedd diwetha, maen nhw wedi cael sioiau anhygoel. Do, maen nhw wedi. Ti'n llygad y leo, maen nhw wedi. A nhw wedi bod ar y top. A ni'n gweld Dai Thomas a Rob Ratri. Rob yn cael ei ddwylo ar y Eidon unwaith eto a Dai yn cael ei ddwylo ar y heffer. Mae nhw'n gwybod fi'n cael ei ddwy nhw wedi. Mae nhw'n gwybod. Mae'n edrych yn terrific ar y fyna nawr. Yn dywi. Mae'n llawn cig trwyddo. A mae lled yna. A fel wedi'n ti yn gynharach, Deiniol, chwaer lawn i'r heffer yma, oedd yn is Bencampwriaeth yn y baby beef, y beef ifanc yn gynharach heddi. Ia, a maen nhw'n... Mae stori... Maen nhw mor debyg i gilydd o ddwy nhw. Mor debyg. Mae Tecwyn mae'n troi'n nhw allan a maen nhw'n mor gywir ar ei traed. Maen nhw'n... A mae fe just... Fi jyst yn gweld bod tro maen nhw'n arwen mor dda. Maen nhw just... A fel mae'na ci am dro. Maen nhw'n just yn mynd ati. A da chi'n gweld lot sy'n mynd i traed nhw'n aml iawn. Mae'r ei Tecwyn bob tro stopio sefyll. Sdim angen ffidlan gorfod dan o'n Mae mor gyda perfectionist. Practice makes perfect, maen nhw'n gweud. A na beth mae fe'n neud. Mae o'n professional ar y job. Gwaith nhw adre a mae fe'n talu off yn y sioe. O di, sim dowt amdani. A Peter siw meddwl, please don't argue, mae'n gweud. Peter Hope. Mae'n rhaid yn nhw'n mynd. Un o'r styfardiad. A dwi'n meddwl, sy'n nhw'n dweud bod y ddau anifal wedi cael ei bridio gyn y ddau ar ddangoswr hefyd, dwi'n meddwl. Ydyn, ma' nhw, ti'n iawn. Dwi'n meddwl bod Cai wedi magu yr Eidon yna gatre ar y ffarm. A'r un modd Tecwyn wedi magu'r heffer yma. Tecwyn erbyn hyn wedi ymgartrefu'n Sir Fôn. Rhoi bach o lesson i'r ratri neu rhywbeth. Wel, falle bod e. Falle bod e. A'n edrych alw edrych fyna. Lawr â nhw unwaith eto at yr Eidon D. Mae cig yn fe, no doubt. Os dim dowt amdani. Na, dim dwywaith amdani. Ond mae rhaid ti just gweud, am champion, mae rhaid ti gael popeth. A mae'n Tecwyn am popeth. Mae popeth gyda, mae'n hyd, mae'n smart, mae lled gyda'i, mae cig gyda'i. Mae'n dangos hunan. Da chi'n gweld, jyst gweld ti'n mynd yma nawr, mae'n gymaint o steil yn ei... O, mae'n... Mae'n dal allu garchu syth. A mae Tecwyn yn arwen, pob yn nifel, mor dda. Mae'n just more comfortable yn chwain arwen na. Mae'n mynd wrth unan, really. Fel wedys ti, fel mynd ci am dro. Fel mynd ci am dro, fel wedys ti. A mae'n gwybod beth mae'n neud unan. Yndi. Ni chi nôl ato ni ar gyfer Prif Bencampwriaeth adran y Gwartheg yn y Ffairia eleni. Yr heffer goch gan Tecwyn Jones yn erbyn yr Eidon D gan Cai Edwards o'r teulu. A Rob Ratri a Dai Thomas yn agos at wneud penderfyniad ar heffer goch. Wedi mynd â hi. Sir Fôn ar y brig. A Tecwyn Jones a'r teulu wedi gwneud hi. Llongyfarchiadau enfawr i Tecwyn. Wedi bod mor gefnogol dros y blynyddoedd. Mae'n heiddi e. A dyna'r teulu i ferch. Gwraig Tecwyn a'r teulu.
yn barod i gwneud I ffordd fewn i'r cylch at Tecwyn, ond llonggorchiadau. Diwrnod Tecwyn ar teulu yw I, a diwrnod yr heffer goch. Wedi dod i'r brig. Gwaith caled wedi talu off. Yn diw e, O, mae e. Ydi wir. A fel bachan o fod, Deiniol, mae'n siŵr bod ti wrth y fodd. Ynddo. Mae'n gybydog I ni Tecwyn a mae'n perfectionist bob dim mae'n neud. Mae'n stoc, dim just un sioe, mae'n trafeilio'r wlad I gyd. A mae'n gwneud y dda bob sioe. Un o'r rhai gore. Sim dwywaith amdani. Llonggorchiadau enfawr, yr emosiwn drychwch hwnna. A Tecwyn yn paratoi I fynd I Zeeland Newydd. I wylio I fab Llyr yn mynd am record byd yn y byd cnefio. A fydd e'n mynd yna efo carden goch yn ei boced ac yn wen o A fi'n credu maen nhw'n mynd I cwrdd a babi newydd Llion, yw e? Odyn allan yna hefyd. Alla gan I record newydd pnwma hefyd, da ni beth yn gwybod. Ar pres. Wyr, gyda'r arwerthiant I ddod. Rhaid I fe werthu ddyn nawr. Sa'n credu ddim moyn werthu, ond mae rhaid I fe werthu ddyn nawr. Dwi'n credu geithio ar y plen I Zeeland Newydd. Na, sa'n credu na. O, boes, mae wedi bod yn bleser. Mae wedi bod. Ydy wir, ac ni'n gwybod. Mae Tecwyn sydd wedi mynd â hi ar gil wobr, dwi'n siŵr nawr am fynd i'r heffer goch sydd wedi dod fewn i'r cylch. Byddwn ni'n meddwl am. Mae yn y canol. Mae llawn cig hefyd, fel un Tecwyn. Neil Lloyd yn dyfa sydd yn dangos I Elfed. Elfed Williams o Bonsenni yn dyfa Deiniol, wedys ti wrthau'n gynharach yn dyfa. A mae Elfed wedi bod yn Bencampwr yma lawar gwaith dros y blynyddoedd. A tydio ddim wedi curo'r ffairia. Ddim cweit eto. A dwi'n meddwl bod o'n Bencampwr eto heddiw. Ond dwi'n meddwl bod chi'n iawn hefyd. Mae'r eidon. Mae'n cario ran I faint a pwysig. Neil Lloyd yn rhoi trics yn mewn a pwysio'r bola ar draws I gael y cig na I nhw gael handlo y cig I gyd. A da, wastad yn gweud arthi, rhwb ben glin dan yr effer. Hwb ben glin dan y gan o tanlo. Os fi ddim, mae'n rhoi pregaeth ar un. Odi. A siwr o fod. A mae'n tric, mae'n rhoi y cig ato nhw I handlo. A da, yn gwybod beth mae fe moyn. Dwi'n meddwl... Mae da I wedi cael ei ffordd trona, dwi'n meddwl. Mae wedi cael yr heffar troma, do. Os wedi gonffodus I gael heffar eto. Yw Rob yn mynd I gael ei ffordd gyda'r eidon yn mynd ar gil wobr. Mae'r heffar gyda cig fyd. Ti'n mwyn, mae cig gyda hi hefyd I Rob. A mae'n teimlo am y ffat cyfer na a mae fe gael na. Ond mae yna dipyn o ffordd falle I fynd o hyd. Felly dowch nôl ato ni I weld pwy sy'n mynd I fynd ar Bencampwr yn Prif Bencampwriaeth y Gwartheg. Mae Rob Ratri a Dai Thomas o ddau feirniad nawr yn paratoi I ddewis Bencampwr y ffair a maen nhw wedi mynd am. Yr heffer goch hefyd, Yr heffer o Bonsenni, boys. Wedi mynd â hi. Oedd e heiddi fi. Doi heffer dda, llawn cig, a mae Sioe dyn nhw, lle dyn nhw, a popeth gyda'r ddau yn nhw, really. Siwt o'r ddwy. Wyt ti'n gytuno, Deiniol? Gwych, ynddo. Y Deiniol yn rhywbeth fi? Ynddo. Cytuno'n hollol efo fo. Da chi'n gweld y ddwy fanna wan, erbyn maen nhw'n debyg I gilydd. Maen nhw'n llawn cig, maen nhw'n bwar yna. Maen nhw'n dangos hynna'n Tecwyn just dipyn bach mwy Sioe, dwi'n meddwl. Mwy Sioe. Just dipyn bach mwy o... Just dala llygad I bach mwy. Fydd na barti Sir Fôn yno. Yn bydd. Cyn I Tec fynd am New Zealand. Fydd na barti. Fydd na ddathliad. Fydd rhaid I fe. O mae Bencampwriaeth yr Had yn dod I Sir Fôn a Bencampwriaeth y ffairia yn dod I Sir Fôn. Wyn yn yr Had. Wyn yn yr Had, Tecwyn yn y ffairia. Chi wedi gwneud y dwbl, yn dod? Da ni mond yn ynys fechan, ond da ni'n dod â sioe dda fo'n ni. Dim ware, mae hynny wir. Mae'n wir, ydy. Arbennig, llonggorchiadau mawr I Tecwyn, boys, a diolch I chi hefyd am eich cwmni. A edrychwn ni mlaen I weld am faint fydd yr heffer goch ma'n gwerthu nes ymlaen. Diolch o galon. Diolch o'r iawn, diolch. Wel, Tecwyn a'r teulu, mi fydd ffair Ea 2024 yn un i'w gofio I chi am byth. Bydd. Mor falch dros fo. Beth yw'r teimladau? Mor hapus dros fo. Mae'r breuddwyd eisiau I llon. Tecwyn, wyt ti'n rhoi oriau o waith fewn I galw'r pwynt yma? Oriau waith. Dim syniad beint o waith yna. Mae'n neis dy bod efo BB ffora, chwaer gyfairi. Na, ni'n meddwl bod yna beth ei special ni tad nhw fyd. Da iawn I gwir. Beth yw'r gyfrinach, boi? Lot o waith. Gwaith galed. Ia, lot o waith. Ac I chi mynd fel teulu nawr allan
i weld y meibion yn Zela Newydd. Felly, yr Ienga, mae'n gwneud y world record, a dyn ni'n mynd i gyfanogi o. Dyn dylan yn fynd y swn isa, dyn ni'n mynd fod hyn ar Iolo. A'r garden goch gyda chi ar yr awyren. Llon gyfarchiadau, gair bach sydyn i fod Dylan, achos mae llwyddiant fel un y waith tîm Dylan yn dweud. Llon gyfarchiadau a Sian dy chwar. Dwi'n mynd i ysgwyd y lawd i fyddi wedi gwmpa'r gwpan, ond llon gyfarchiadau, boes, mae'n golygu lot i chi. Yndi, enwedig fo hefa'r difagu yn hynna, mae'n neud o'n fwy special. A Sian? Ti'n wein o glist i glist? Dwi'n falch o dad oedd yn dweud bod o'n dream come true os oes yma'n cael ennill Winter Fair. So, mae wedi dod heddiw. Ti'n cael mynd i Zela Newydd? Na, dwi'n mynd â nhw i'r AirPods ac mynd i nôl nhw. Ie, cael gwared yna chi. Llon gyfarchiadau, boes. Chi wedi wneud i. Da ni grandchild bach yn New Zealand, a dyn ni mor falch o eswyr efo Llion a Gres a Noa bach, a dyn ni'n mynd i weld o. Dwi'n helys y byd o blan bach, a dyn drach ymlaen i weld nhw. Blwyddyn i'w gofio i chi. Siwrne saff. Diolch yn A fawr. llon gyfarchiadau, boes. Diolch yn fawr. Mor falch dros na chi.